Донбасс куоракка Украина формированиелара сэриилээбиттэрин түмүгэр 105 тахха оҕо олохтон барбытыгар анал кинилэри ахтан ааһар акция күн буолар. Бу маны тоноҕо диэн бу манна бары ийэлэр, эбэлэр күндү биһиги оҕолорбут тураҕыт. Оҕо диэн бу инники кэскил, оҕо диэн инники олох, биһиги эрэлбит, ырдыкпыт. Онон биллэн туран ханна баҕарар олоҕу халхааччылар буолаллар. Онон оҕо олохтон барыыта болус курус, олус ыарахан. Бүгүн бүтүн Россия үрдүнэн уонна республикабыт үрдүнэн кутурҕан күнэ биллэриллэн турар. Ол курдук от ыйын хүрбэ эттэ күнэ бу Донбасска буолбут быһыыларга жертва буолбут оҕолорго анаан кутурҕан күнэ биллэриллибитэ. Ону бүгүн биһиги Мэҥэ Хаҥаласпыт улууһун дьонугар-сэргэтигэр, оҕолоругар бу күнү бэйэлэрин истэригэр ханаан өйдөөн туран бу Донбасска буолбут быһыылары ханаан туран бу оҕолору үйэтитиэххэ наада, бу оҕолору ханаан аһыахха наада диэн акция буолла. Биһиэхэ манна сүрдээх диэн элбэх киһи кыттыыны ылла, оҕолор да ыллылар. Оннуттан биирдилээн маҥан сибэкки, оҕолор корабликтарын оҥороннор бу стендабыт таһыгар уурдубут.